Atu define jogadores futeból ne'ebé iha prestasaun di'ak, Federasaun Futeból Timor-Leste kontinua halo preparasaun ba jogadór ekipa selesaun futeból hamutuk na'in 52 ne'ebé selesionadu iha tinan kotuk liubá, envolve husi Asosiasaun Futeból Munisípiu 10, la inklui Munisípiu Lautém, RAEOA no Covalima. Segunda-feira ne'e hahú halo ona preparasaun ba faze primeiru, antes konsentra ba iha dormitóriu kampu futeból Becora. Aleinde ne'e, husi jogadores na'in hirak ne'e akompaña husi antigu treinadór juveníl Mister King no treinadór lokál balun. Diretór Kompetisaun Eventus João Campos esplika, jogadores hirak ne'e selesionadu ona husi sub-15 iha tinan kotuk liubá. Ohin nu'udar faze dahuluk ba preparasaun husi modalidade desportu futeból nian, ba nia faze preparasaun ida-ne'e liuhusi jogadores sira ne'ebé maka ita selesiona husi sub-15, jogu ida tinan kotuk nian, kompetisaun ba sub-15 tinan kotuk nian. Ita bele haree mós jogadór sira-ne'e mai husi munisípiu hotu. Loron dahuluk ba sira hodi halo selesiona ba jogadór sira ne'ebé maka. Portantu, iha ne'e munisípiu ida ne'ebé maka la hola parte iha jogadór ba selesaun ida-ne'e maka munisípiu Lautém, munisípiu Oekusi, nune'e mós ho munisípiu Covalima. Diretór Jerál Desportu, Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, João Rodrigues, haktuir maske Timor-Leste seidauk sentraliza atleta sira, maibé modalidade desportivu balun komesa halo ona preparasaun hodi hasoru eventu Jogus Desportivu Komunidade Países Língua Portugeza tinan ne'e. Sin, observasaun husi parte governu, ita hotu hatene tanba kolaborasaun servisu ne'e la servisu mesak, servisu federasaun lubuk ida, inklui federasaun futeból. Agora futeból foin mak halo de'it selesaun. Federasaun sira seluk-seluk iha ona be nia atleta ba ida preparasaun CPLP ne'e rasik. Ne'ebé oportunidade aproveita informa ba parte, ba ita-nia komunidade tomak, katak agora Timor-Leste mós agora hahú daudaun ita-nia preparasaun, liuliu ba CPLP, mezmu ke ita seidauk sentraliza, maibé ita hahú daudaun ona halo preparasaun ba jogu CPLP ne'e rasik. Ne'ebé hanesan ohin husi federasaun temi tiha ona totál be, saida, totál ita-nia atleta ne'ebé sei tama iha TC, ita sei konsentra iha ne'e. I agora mós posibilidade agora ekipamentus, be, saida, dormitóriu, kama sira ne'ebé agora mai daudaun husi parte Koreia, parese fulan, meadu de fulan, saida, maiu ne'e ekipamentu kompletu ona, entaun labarik sira bele konsentra iha TC halo ne'e para hela didi'ak, para kontrola didi'ak liu iha akademia futeból iha Becora ne'e rasik. Partisipa iha atividade preparasaun ne'e mai husi Diretór Jerál Desportu, Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Diretór Kompetisaun Eventus, Korea International Cooperation Agency no jogadores sira. David Gonçalves, GMN.